Il était une fois, dans un village africain niché entre des collines verdoyantes et des rivières chantantes, un jeune garçon nommé Ahmed. Ahmed était connu pour sa curiosité et son courage, mais surtout pour son grand cœur. Chaque matin, il se réveillait avec le chant des oiseaux et partait à l'aventure avec ses amis, Zuri l'antilope et Tano la tortue. Un jour, alors qu'ils exploraient la forêt dense, ils tombèrent sur un vieil arbre gigantesque, bien plus grand que tous les autres. Les branches de cet arbre semblaient toucher le ciel, et ses racines s'enfonçaient profondément dans la terre. Ahmed, intrigué, s'approcha de l'arbre et remarqua une porte cachée entre les racines noueuses. Avec l'aide de Zuri et Tano, Ahmed réussit à ouvrir la porte. Ils descendirent un escalier en colimaçon qui les mena à une grotte scintillante remplie de cristaux colorés. Au centre de la grotte se trouvait une vieille tortue sage nommée Mamadou, qui veillait sur un trésor ancien. Mamadou expliqua aux enfants que ce trésor était une source de sagesse et de magie, capable de protéger leur village contre tout mal. Cependant, pour mériter ce trésor, ils devaient passer 3 épreuves. La première épreuve était celle de la sagesse. Mamadou leur posa une énigme, « Je suis la mère de l'eau, mais je ne suis pas de l'eau. Qui suis-je » Après un moment de réflexion, Ahmed répondit, « La rivière, car elle nourrit tout, mais n'est pas elle-même une source d'eau. » Mamadou hocha la tête avec satisfaction. La deuxième épreuve était celle du courage. Ils devaient traverser une vallée habitée par un lion féroce. Ahmed, Zuri et Tano avancèrent avec détermination. Ahmed, utilisant sa gentillesse, parla au lion et le persuada de les laisser passer en lui promettant de l'aider à trouver une nouvelle tanière plus confortable. La troisième épreuve était celle de la générosité. Ils rencontrèrent une vieille femme affamée et fatiguée sur leur chemin. Sans hésiter, Ahmed partagea leur nourriture et leur eau avec elle. Touchée par leur gentillesse, la vieille femme se révéla être une enchanteresse qui les bénit de sa magie. Ayant passé toutes les épreuves, Mamadou leur donna le trésor, une pierre lumineuse qui brillait de 1000 feux. Ils retournèrent au village et placèrent la pierre au centre, protégeant ainsi leur maison contre les dangers et apportant la prospérité. Ahmed, Zuri et Tano furent acclamés comme des héros, et le village célébra leur retour avec une grande fête. De cette journée, le village apprit que la sagesse, le courage et la générosité étaient les vrais trésors qui pouvaient rendre leur monde meilleur. Et ainsi, Ahmed et ses amis continuèrent à explorer, apprenant et grandissant chaque jour, devenant des légendes pour les générations à venir.